Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Al-Mawa'idhul Usburiyah. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Masih dalam cakupan hadis yang ke-25. Firman Allah Azza wa Jalla, "Wa nudu an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun." Artinya, dan diserukan kepada mereka, itulah surga yang diwariskan kepada kalian disebabkan apa yang dahulu kalian kerjakan, apa yang dahulu kalian perbuat. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Azza wa Jalla berfirman, "A'dadtu li'ibadiyas salihina ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi bashar." Artinya, aku sediakan bagi hamba-hambaku yang soleh sesuatu atau nikmat yang tiada pernah terpandang oleh mata, tidak pernah terdengar oleh telinga, dan tidak terlintas di dalam hati manusia. Tetap di sini kita membicarakan tentang surga yang Allah sediakan bagi orang-orang yang soleh. Di surga itu seperti mana yang dikatakan oleh Allah dalam hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atau yang kita sebut dengan hadis qudsi. Redaksinya dari Allah, disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa itu? "A'dadtu li'ibadiyas salihin." Aku sediakan bagi hamba-hambaku yang soleh. Ma la ainun ra'at, yaitu suatu nikmat yang tidak pernah terpandang oleh mata, tidak pernah terdengar oleh talinga, dan tidak terlintas di dalam hati manusia. Nikmat yang sangat luar biasa, tidak pernah dilihat, tidak pernah didengar, dan tidak pernah terpandang oleh, apa, terlintas di dalam hati manusia. Jadi surga itu adalah sesuatu yang tidak pernah bisa kita bayangkan, sesuatu yang belum pernah kita lihat, dan sesuatu yang belum pernah kita mendengar. Ujar urang wayahini, surga tu sangat tinggi ekspektasinya. Nah, ekspektasi kah napa tu? Urang-urang wayahini tu pina sisi barataan akhirnya tu ya kalo tuh. Ekspektasinya, ekspektasinya, nah itu kah? Ujar urang wahini tu. Artinya nikmat yang tidak pernah kita lihat. Walaupun teh di dunia ini kita melihat berbagai macam nikmat yang Allah berikan kepada kita, tapi tidak sebanding dengan nikmat yang Allah sediakan di dalam surga. Jadi gambarannya, ma la ainun ra'at ini sesuatu yang tidak pernah dilihat oleh mata. Misalnya teh di dunia ini kita melihat anggur, melihat buah-buahan, melihat tanam-tanaman. Lalu di surga itu pun juga ada anggur, ada tanam-tanaman. Nah, berarti kan sudah pernah dilihat. Kaya itu kah? Amun kita apa ngarannya tuh, amun kita handak menelusuri itu kaya apa ma la ainun ra'at nih? Apakah nang semunyaan nikmat di dalam dunia ini kadada di dalam akhirat, sehingga dikatakan ma la ainun ra'at, sesuatu yang tidak pernah dilihat oleh mata. Nah, jadi gambarannya, walaupun tuh ada jua Nikmat-nikmat nang di dunia ini di negeri akhirat atau di dalam surga tu ada, tapi kada sama. Sehingga dikatakan ma la ainun ra'at. Mun misalnya anggur tadi tah, anggur tu wayah-wayah aja inya bebuah. Tapi kalau di dalam surga, nah maka anggur tu nya satatarusan babuah tarus, kadada pernah kada babuah lagi. Tu di antaranya tu ma la ainun ra'at. Mun kita lihat di dunia ni anggur ada jua, di surga pang ada jua anggurnya. Tapi tuh balain, kada sama dengan apa yang ada di dalam surga tadi. Amun di dunia ni memutiknya pulang tuh, mun kada sampai batangga dahulu, banaik dahulu tuh. Tapi mun di akhirat handak memutik kada sampai, pohonnya saurang nang barandah. Pohonnya saurang nang malancar mahadap lawan orang nang handak mamutik tadi tuh. Nah, suahlah kita malihat nang itu, adalah pohon nang itu. Handak mutik napa ngarannya tuh, handak mutik mangga tinggi, nah lalu mancari jujurak. Lalu kada salang mancari jujurak, mangganya barandah saurang. Adakah suah nang kaya ini? Hah? Adakah suah batamuan nang kaya ini? Kada suah. Itulah yang dikatakan ma la ainun ra'at. Ma la ainun ra'at itu sesuatu nang kada suah dilihat oleh mata, melihat di situ. Artinya kada, walaupun ada di dunia ini, tapi itu kada sama kaina di negeri akhirat. Mun misalnya anggur tadi pulang tuh, ya kah? Mun di dunia ini ada nang manis, ada nang masam. Itu kah? Ada nang manis, ada nang masam. Takana nang masam, rakai muha. Ya kah? Nah, tapi mun di akhirat tu kadada bamasam-masaman lagi. Samunyaan manis, samunyaan nyaman, kadada lagi nang kada nyaman nintu. Nah, itu di antaranya tuh. Ma la ainun ra'at wa la udhunun sami'at, dan tidak pernah terlintas di dalam hati manusia. Kada suah ja aku mendangar ada pohon nang bisa barandah batinggi nintu. Nah, kada suah lo tah. Itulah ma la, apa tadi tuh? Wa la udhunun sami'at, dan kada suah jua terlintas di dalam hati manusia. Jadi walaupun ada nikmatnya di dunia, di negeri akhirat tu ada jua, ya kada sama jua, nang kada suah dilihat oleh mata. Di gambarannya tuh gampangnya pulang tuh. Mun di dunia ini misalnya ada iwak haruan tah. Di akhirat pang, di surga pang, ada jua iwak haruan itu. Karena semunyaan ada di dunia ini ada kaina jua di akhirat itu. Tapi kada samanya tadi tuh. Mun di dunia ini mungkin haruan tuh ganalnya paling ganal tuh nang kaya tampaha aja. Di negeri akhirat tuh boleh jadi kaina lebih ganal daripada itu. Bisa nang kaya tihang masigit ini misalnya tuh. Nah, makanya aja ganalnya haruan ja, kada suah aku melihat nang kaya ini. Nah, tu ngarannya ma la ainun ra'at. Tu surga tu kaya itu kainanya. Kada suah terlintas tuh, membayang-bayangakan tuh kada kawa terlintas jua. Nah, ini nang disediakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan apa mereka mendapatkannya? Aurastumuha bima kuntum ta'malun. Dengan apa-apa yang dahulu kalian kerjakan, yang kalian perbuat, yang kalian amalkan. Dengan amal itulah seseorang tadi akan mendapatkan surga dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai ja, maka ja masuk surga tuh dengan rahmat Allah Ta'ala. Di sini dikatakannya kenapa? Dengan pekerjaannya, dengan amalnya. Ya, tetap kembalinya masuk surga itu karena rahmat Allah. Lalu kaya apa mencapai rahmat Allah? Iya, dengan beramal ibadah. Nah, jadi dengan amal ibadah dapat rahmat, dengan rahmat itu masuk dalam surga. Sehingga bisa kita katakan masuk surga itu dengan amal ibadah tuh, karena itu wasilahnya. Nah, itu kah? Kaya itu kah? Kaya itu kalo tuh, kita garing tuh ampih karena berkat dokter, lalu kita mengatakan dokter nang maampihakan. Lalu kita mengatakan obat nang maampihakan. Kalau hakikatnya ya Allah Ta'ala jua. Kaya itu jua orang masuk surga tuh bisa dikatakan dengan amal ibadahnya. Walaupun pada dasarnya, ya kan, amal ibadah tuh kada memberi manfaat. Nang bisa masuk surga itu dengan rahmatnya Allah. Lalu bagaimana kita bisa mendapat rahmat Allah? Ya, dengan baamal ibadah. Nah, sehingga dikatakan amal ibadah dapat memasukkan seseorang ke dalam surga. Itu wasilah, sarana jua tuh untuk mendapatkan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bacalah firman Allah Azza wa Jalla, "Wa nudu an tilkumul jannata, wa nudu an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun." Artinya, dan diserukan kepada mereka itulah surga yang diwariskan kepada kalian sebab apa yang dahulu kalian kerjakan. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tempat cambuk kalian di dalam surga lebih baik dari dunia dan isinya." Dan bacalah firman Allah Azza wa Jalla, "Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Artinya, barang siapa yang dijauhkan dari neraka dan dimasukkan ke dalam surga, maka sesungguhnya beruntung ia, dan tidaklah kehidupan dunia ini melainkan kesenangan yang memperdaya. Lalu ujar Rasul sallallahu alaihi wasallam pulang tuh bahwa tempat cambuk kalian di dalam surga itu lebih baik daripada dunia dan isinya. Tempat cambuk ini maksudnya napa tuh? Kalau wayah ini kita kada tagambar lagi tentang tempat cambuk nini. Kalau di zaman Rasulullah, nah, tempat cambuk itu adalah untuk maandak cambuk, karena orang yang bekandaraan itu, baik onta ataupun kuda, biasanya membawa cambuk. Membawa cambuk pacang apa? Pacang tuh bila handak malajui kandaraan tuh, kandaraan apa, sapi apa tuh ngarannya, kuda ataupun apa ngarannya, ataupun ontanya tuh dipukul-pukul. Nah, tuh ngarannya cambuk. Tampat maandak cambuk itu di negeri akhirat lebih baik daripada dunia dan segala isinya. Artinya napa tuh? Dunia ni murah harganya. Kadada baharaga lalu mun dibandingakan lawan surga. Tampat maandak cambuk aja tuh liwar haratnya alahan pada dunia dan segala isinya. Berarti mun kita mengejar dunia, ya kah? Mun kita mengajar dunia, kadada nilainya, ya, kadada nilainya mun dibandingakan di negeri akhirat, kenikmatan di surga, tempat maandak cambuknya tuh aja lebih baik pada dunia dan segala isinya tah. Nah, jadi sadar ya kita hidup nih. Dan dikatakan tadi oleh firman Allah, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Tidak ada kesenangan dunia kecuali melainkan kesenangan yang memperdaya. Tidak ada kehidupan dunia kecuali kesenangan yang memperdaya. Kesenangannya tuh kada abadi, kesenangannya tuh kada hakiki, kesenangannya tuh sementara. Nah, itu pang mata'ul ghurur. Jangan sampai kita tertipu dengan penipuan nang kaya ini. Mun tahu aja tuh pada orang tuh penipu, masih tatipu, nah, tuh kada menggunakan akal ngarannya. Itu kah? Tuh kada berpikir ngarannya. Tahu aja orang tuh penipu, lalu saurang kana tipu. Jakanya saurang tu kada tahu, orang tu panipu, lalu tatipu, tu masih dianggap wajar. Kanapa jadi wajar? Karena kada tahu pang inya tu panipu. Mun sudah tahu orang tu panipu, saurang takana tipu. Nah, ini di mana maandak pikiran nang ini? Nah, kaitu jua ni, tahu aja dunia ni bahwa kehidupannya manipu, kada abadi, kada selama-lamanya, kada hakiki. Ai masih haja maasiakan dunia daripada akhirat. Baarti orang tu tatipu ngarannya. Dan tahu pulang bahwa itu dunia itu menipu, lalu kita tatipu. Nah, baarti itu kita kada memikirakan, kada, apa tu, menggunakan pikiran kita. Kehidupan dan kesenangan dunia ini kadada nang abadinya. Saikung maanggap bahagia, nang lain boleh jadi itu kada bahagia tu jar ulun, ya lah. Ya, kisahnya tu semalam. Nah, bulik dari pahumaan dua laki bini kahujanan, lalu bapayung dengan payung napa tu? Payung, nah, payung daun. Dua laki bini tuh bulik dari pahumaan kahujanan bapayung daun. Basalisihan lawan nang bakandaraan. Ujar nang dua laki bini ni, jakanya tu abahnya ai, kita baisi kandaraan nang itu, bah nyaman nang hidup sudah. Kada bajalan batis nang kaya ini kita bulik nah. Jadi mamandang lawan orang nang bakandaraan tadi, itulah nyaman, itulah kebahagiaan. Sakalinya nang bakandaraan ni pulang tu batamuan lawan nang bamutur, mutur pikap. Lalu nang bakandaraan ni pulang baucap, jakanya baisi mutur nang kaya itu, biar pikap ha, maka kada kahujanan nang kaya ini pang. Mun bakandaraan, ya kah? Mun bakandaraan tu bila hujan kahujanan, bila panas kapanasan. Mun bakandaraan mamubil tuh, biarpun pikap tuh, ya kah? Mun hujan kada, mun hujan tu napa ngarannya? Kada kahujanan, panas kada kapanasan. Jadi nang bakandaraan tu pun kadada bahagia jua. Kanapa? Malihat nang bamubil pikap itu anggapannya itu nang bahagia, itu nang nyaman. Imbah tu pulang nang bamubil pikap nini basalisihan, batamuan pulang tuh lawan orang nang bamubil mewah. Bamubil mewah. Lalu nang bapikap tadi baucap pulang, bah jaka mubil nang kaya itu nyaman nang. Ya lah, hujan kah panas kah lagi kadada marasa, ba-AC nyaman kandaraannya, mubilnya nang kaya itu. Ayo, mana bahagia nang bapikap tadi pulang tuh malihat nang itu. Lalu nang bakandaraan mewah tadi tuh melewati lawan nang dua laki bini bajalan nang kahujanan tadi pulang. Nang bamubil mewah ni surangan aja manyatir nah. Malihat dua laki bini bajalan nang kaya ini, manggarunum pulang, uma bahagianya pang nang dua laki bini tu bajalan bagandengan ka mana-mana, pahumaan aja tuh bagandeng inya. Aku nah bamubil mewah nang ini, tapisah lawan anak, tapisah lawan bini, kada sarumah, kada samubil, bahkan makan ja kada taimbai. Nah, lalu mana bahagianya? Nang si anu nang ini, nang bajalan batis tadi, bakandaraan nintu nang bahagia. Nang bakandaraan tadi pulang, nang bamubil pikap tadi nang bahagia. Nang bamubil pikap tadi pulang, nang bamirsi nintu bahagia. Nang bamirsi tadi pulang, nang bajalan nang nintu bahagia. Taputar-putar. Itulah mata'ul ghurur, yaitu adalah kehidupan kesenangan yang menipu. Kita lihat nang kaya bahagia, sakalinya inya pun lain jua persepsinya tentang bahagia nintu. Saikung malihat nang intu bahagia, nang intu manunjuk nang intu nang bahagia, nang intu. Nah, mana bahagianya nang sabujurannya? Sehingga kita, dunia ini jangan membuat kita tertipu tadi teh. Jangan sampai kita celaka dan binasa Karena hidup mementingakan dunia. Dunia ini seperlunya aja, secukupnya aja. Jangan dijadikan tujuan akhir. Karena kadada kenikmatan nang sesungguhnya. Nang tujuan akhir kita itu adalah kenikmatan nang sabujurannya, yaitu di negeri akhirat. Mun kita maasiakan dunia, kaina di negeri akhirat celaka, naudzubillah. Jadi kita harus paham dan mengerti bagaimana kita menyikapi hidup di dunia ini. Perumpamaannya tuh, mun kita handak selamat hidup di dunia ini, ya tadi seperlunya aja kita dunia ini. Jangan sampai kita menjadi budak dunia, budak harta, dan budak keluarga. Orang sugih tuh kadang jadi budaknya keluarga. Napa jadi budak keluarga? Siang malam begawi, becari duit, menumpuk-numpuk duit, sekali meninggal, siapa nang maambilnya? Siapa nang mawarisnya? Maulah kada keluarga. Nah, berarti itu adalah budak keluarga artinya tuh. Jadi kadangkala orang sugih itu bukan, apa namanya, bukan menjadi orang nang tinggi nilainya, tapi malah menjadi rendah nilainya. Karena tadi lihat, bila orang sugih ini kada tahu di amal ibadah, kada tahu di kewajiban, kada tahu di infak dan sadaqah, nah maka orang sugih ini jadi budak keluarga paling kada dahulu. Kenapa jadi budak keluarga? Karena harta nang banyak tadi kada pacang dibawa mati ke dalam kubur nintu. Ya kah? Kita tuh sudah melihat orang mati tuh kayak apa meninggal dunia tuh. Kadada sepeser-peser pacang bawa ka duit-duit ke dalam kubur itu, kadada. Nang ada napa? Tiga lapis kain kapan aja. Itu pun harganya nang paling murah kainnya. Adakah semeter sejuta? Kadada. Kain kapan itu murah harganya. Nah, itu pang nang sugih ka nang miskin ka sama nang kaya itu pakaiannya. Waktu hidup nih banaham balain-lain tuh harga baju, harga pakaian. Tapi bila sudah meninggal dunia, nang sugih lawan nang miskin tuh kadada bedanya lagi. Sama tiga lapis nang itu harganya sama, kada apa tuh, kadada nang larangnya. Kurang labih kaya itu aja tuh harganya. Suah kah pulang pian maliat kain kapan tuh ada kantongnya, adakah? Oh, bakantong kah pulang? Kada sing kantongan. Nah, itu pang tuh, mun kita mau melihat kaya ini pang kain nang pacang kupakai karena akhir daripada hidupku di dunia ini. Nah, sadar tuh, insya Allah kita mau apa tuh, mau berpikir nang kaya itu. Nah, kita kada mau pang menghadapi orang meninggal nih. Mau jua takziah tuh, mau jua, tapi di pelataran. Ya kan? Nah, di pelataran ini pulang kada mau jua maambil iktibar pulang tuh. Kada takumpul betiga baampat, harau bakisahan lucu aja di situ. Urang kamatian, sidin batatawaan. Ya kan? Baik paraya takziah nang kaya itu. Urang takziah tuh kan membagi duka kalau tuh. Nah, jadi di kadang kala tuh ada nang kaya ini. Sambil dudukan menunggui urang memandii tuh. Ya, umpat kada memandii, maliat kada tuh urang maanatak kain kapannya tuh. Sambil bapandiran aja lagi. Nah, lalu balucu-lucuan, batatawaan, seakan-akan saurang ni lawas lagi hanyar meninggal. Padahal kita, napa namanya, tujuan takziah tuh maindakan lawan diri kita jua tuh. Nang kaya ini pang kaina aku tuh meninggal dunia. Lihat kain kapannya tiga buting nang kaya ini, sabuting-buting tuh dari tiga kain kapan tuh kadada nang bakantongnya. Bahwa inya badasar bujur maninggalakan dunia, habis ditinggalakannya. Nah, jadi jangan sampai kita tertipu dengan kehidupan dunia nang ini. Kaya apa teh sekira kita jangan binasa? Nah, lihat perumpamaannya tuh. Nah, dunia ini nang kaya madu lawan semut. Madu lawan semut, madu tuh andak ja dalam wadah, kada lawas sakaina ada tuh samut nang mahurung. Tahu am madunya asli kah kada, kada tahu ini ya kah. Nang ngaran madu asli itu jar urang Halabiu, bila bawa ke rumah pacah piring, nah tu madu asli ngarannya. Ya kan? Madu asli. Dikira sidin diandak ke piring, nah kada pacah piringnya. Itu lain pulang itu pemahamannya. Jadi nang madu asli itu bini anum tu bawa ke rumah. Nah, bakalahian pacah piring. Nah, tu dasar madu asli ngarannya nintu. Itu nang madu nang asli itu. Andak madu di kawadah. Kada lawas samut mahurung. Liati. Bila samut ni inya maanu madu, maambil madu tadi di pinggir-pinggir aja. Nah, di pinggir. Bilanya sudah maambil, baugah inya. Kaina bila anu ambilnya pulang, datang pulang ka pinggir aja, baugah pulang, tu pacang selamat. Tapi bila si samut nang ini datang ka madu tadi, baluncat. Samut kada sudah baluncat pang lah. Nah, lalu bakunyung ka dalam madu nang inta. Itihi ja, mati jangaknya di tangah-tangah madu nintu. Itu kah? Mati jangak inya. Kanapa? Karena inya masuk bacabur ka situ. Mun inya perlu aja ambil sedikit, ambil sedikit, jangan masuk ke dalam nintu, jangan bacabur ke dalam, maka si semut ini pasti selamat. Tapi bila inya bacabur ka situ, pacang kada kawa kaluar lagi, pacang mati di situ inya. Nah, kaya itulah gambaran dunia. Bila kita tuh masuk ke dalam dunia, sibuk dengan maurus dunia, kada tahu di kewajiban apa lagi, tenggelam di dalam maurus dunia tadi, nah, maka akan binasa. Tapi bila inya mau maambil dunia tu hanya sekedar dan seperlunya aja, maka inya pacang selamat. Seperlu kita aja tah. Sekadarnya aja, kada baluncat atau kada bamasuk di dalam dunia nintu, maka itu nang akan menjadikan selamat. Tu gambarannya tah. Jadi samut lawan madu. Kanapa jadi samut tu mati di tangah-tangah madu? Padahal tu makanan semunyaan nintu. Karena inya gaha kaya urang bahari tu. Karena inya benafsu handak maambil madu tadi, kada sadar inya lalu tenggelam di tengah-tengah madu nintu atau mati di tengah-tengah madu nintu. Nah, kaitu jua orang nang rakus terhadap dunia, mengumpulkan dunia sebanyak-banyaknya, kada sadar lagi bahwa hidup di dunia ini hanya sementara. Lalu inya kumpulakan, kada tahu di kewajiban, akhirnya orang ini pun menjadi celaka. Nah, jadi itu gambarannya bahwa dunia ini kehidupan sementara dan kehidupannya itu pun adalah hal nang manipu. Di kebahagiaan dan kesenangan dunia ini kadada nang abadinya, kadada nang hakikinya. Boleh jadi tu nang satu mengatakan itu bahagia, nang lain nang merasakannya belum tentu mendapat bahagia tadi. Pokoknya dunia ni ada nang bahagia, ada nang kada, sesuai dengan porsinya masing-masing. Jadi bila handak bahagia hidup di dunia ini, jangan dunia tu dimasukakan ke dalam hati kita. Itu aja tuh. Nah, jadi dunia ini hanya sementara, berbekallah untuk negeri akhirat, untuk akhirat yang kenikmatannya hakiki, kenikmatannya sebenar-benarnya, kenikmatan yang tidak pernah kita lihat dengan mata, tidak pernah didengar oleh telinga, dan tidak pernah terlintas di hati manusia. Nah, ini nang perlu kita kejar. Sehingga napa tuh membuat kita penasaran gitu kah? Membuat kita tuh penasaran, kaya apa nikmat nang ini? Nah, lalu kita bacangkal baibadah. Nah, jadi ibadah nang kita lakuakan tuh kada pacang urang jua, pacang kita. Ya kah? Amal-amal nang kita lakukan tuh kada pacang Allah Ta'ala. Nang kita lakukan tuh kembali lawan kita jua. Kanapa kita jadi malas? Kanapa jadi kita kulir? Mun pacang kita jua. Allah kada bahajat lawan ibadah kita. Seandainya tuh semunyaan orang maksiat tuh, Saduniaan ni maksiat kepada Allah, tidak akan menambah, mengurangi kemuliaan dan ketinggiannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga seandainya seluruh dunia ini orang taat kepada Allah, itu pun tidak menambah kemuliaan dan ketinggian Allah. Allah itu sudah maha mulia, dan amal ibadah itu bukan kembali untuk Allah, tapi untuk kita jua. Mun pacang kita, baapa kita malas, baapa kita, apa namanya, koler tu menggawi, pacang kita jua. Ini contohnya pulang, ujar nang kuitan, nak. Tu nak ai, nah, pahumaan. Abah kada menggawi lagi nak ai. Gawi ja ikam. Dan hasilnya pacang ikam. Ayo. Mun hasilnya pacang saurang, malas kah? Koler kah? Atau cangkal kah bagawi? Tentu nang anak ni cangkal. Karena apa? Karena pacang saurang tu nak ai, nah, gawi pahumaan tu. Abah kada minta lagi, pacang ikam samunyaan. Kaina bila dapat kena duitnya, aku kawinakan ikam, siapa kah bibiniannya, pilih ja nang itu. Bah, tambah cangkal, pacang dikawinakan pang. Ya kah? Nah, kaitu jua kita nini nah, baamal ibadah ini pahalanya untuk ini, untuk ini. Samunyaannya tu kembali lawan kita, kada pacang Allah Ta'ala tu, pacang kita jua. Lalu ujar Allah Ta'ala kaina, bila ikam tu banyak bisa amal, kumasukakan ka dalam surga, kukawinakan lawan bidadari, dan lain sebagainya, kenikmatan-kenikmatan nang kusediakan di dalam surga. Mun masih kita koler jua, nah, ngalih ai lagi nang ini. Kada kawa diubat-ubati lagi penyakit koler ini. Ya kah? Nah, disuruh menggawi. Ayo, mun orang dasar pacang inya jua, bah, bahimat begawi nintu. Diupahkannya gan kada, gawi saurang. Kenapa? Karena hasilnya semakin banyak tu inya. Lalu dia cangkal tu begawi karena kada pacang abahnya. Nah, jakanya bahuma nintu pacang abahnya, boleh jadi tu nang anak ni merasa kuler. Kanapa? Kada pacang saurang jua, abah jua maambil duitnya nini. Nah, tu boleh jadi nang kaya itu. Tapi mun pacang saurang, di mana kulernya lagi? Nah, kaitulah kita handaknya juga baamal ibadah. Bahwa kita ingat napa nang kita lakukan ini, ini akan kembali kepada kita saurang. Kada pacang orang lain. Kita nang akan mendapatkannya. Mun pacang kita jua, cangkali ja secangkal-cangkalnya. Ya kah? Jangan sampai kita tu bamalas-malasan, apalagi marasa banyak baisi amal. Nah, tu jangan ada perasaan nang kaya itu. Nah, jadi hidup di dunia ini tadi tu adalah kesenangannya menipu, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Seterusnya kaina pulang kita sambung bahasa itu aja gan dulu. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. على هذه النية وكل نية صالحة وعلى ما نوى به السلف الصالح وإلى حضرة النبي. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم استر عيوبنا وعيوب المعلمين عنا ولا تذهب بركات علومهم عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.